Tikulandireni pano patiyankhule na Ambuye. Lero ndi pa 7 January 2023 ndipo ndi Loweruka Saturday, ndipo mawu athu oyamba akuchokera mu kalata yoyamba ya Yohane woyera mutu 5 ndime ya 14 kulekeza 21. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Roshan Chimtengo kuchokera ku Runzu Parish mu Archdiocese ya Blantyre. 21. Ndipo utenga wabwino ukuchokera mu mtenga woyera monga dalembera Yohane mutu 2 ndime ya 1 kulekeza 11. Amene akutiwerengera mtenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Reverend Father David Niwagaba, a director Alunta Television. Mawu oyamba 1 Yohane 5 ndime ya 14 kulekeza 21. Mawu titsogolera kuti za moyo wosatha, ndipo timalimba mtima pamaso pa Mulungu popeza kuti amatimvera tikapempha kanthu kalikonse komukomera. Ndipo ngati tikudziwa kuti amatimvera tikapempha kanthu kalikonse, timadziwanso kuti talandiradi zimene tapempha. Wina akaona m'bale wake akuchita tchimo losadzetsa imfa, apemphere ndipo Mulungu adzampatsa moyo m'bale wakeyo. Ndikunenatu za ochita tchimo losadzetsa imfa. Koma lilipo tchimo lina lodzetsa imfa. Za tchimo limenelo sindikunena kuti apemphere ayi. Chinthu chilichonse chosalungama ndi tchimo, koma pali lina tchimo lodzetsa imfa. Tikudziwa kuti aliyense amene ali mwana wa Mulungu sachimwira. Yesu mwana wa Mulungu amansunga ndipo woyipa uja sangamkhudze. Tikudziwa kuti ndife ake a Mulungu, ndipo kuti onse odalira zapansi pano ali m'manja mwa woyipa uja. Tikudziwa kuti mwana wa Mulungu adafika, ndipo adatipatsa nzeru kuti tidziwe Mulungu woona. Ndipo tili mwa Mulungu woonayo, chifukwa tili mwa mwana wake Yesu Khristu. Iyeyo ndiye Mulungu woona ndiponso moyo wosatha. Ana inu, dzisungeni bwino osapembedza mafano. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mtenga woyera monga dalembera Yohane. Yohane mutu 2 ndime ya 1 kulekeza 11. Pa nthawi yomweyo kunali ukwati kumudzi wa ku Kana mdera la Galileya. Amayi ake a Yesu anali kumeneko. Yesu nayenso pamodzi ndi ophunzira ake adayitanidwa ku ukwatiko. Pamene vinyo adatha, amayi ake a Yesu adamuwuza kuti watera vinyo. Yesu adamuyankha kuti, mayi, kodi mukuti nditani? Nthawi yangatu sinafike. Apo mayi ake adawuza anyamata amene ankatumikira kuti chilichonse chimene akuwuzeni muchite. Pamenepo panali mbiya zamwala zisanu ndi imodzi zimene adaziyikapo chifukwa cha mwambo wa kuziyeretsa wa Ayuda. Mbiya iliyonse munkalo wa madzi okwanira malita 100 kapena kupitirirapo. Tsono Yesu adawuza anyamata aja kuti dzadzanimoni madzi m'mbiyamu. Ndipo adadzadza mpaka m'milomo. Pambuyo pake
adawauza kuti tsono tungani kaperekeni kwa mkulu wa phwando. Iwowo adakaperekadi. Mkulu wa phwandoyo adalawa madzi osanduka vinyowo osadziwa kumene achokera, koma anyamata aja amene adatunga madziwo ankadziwa. Tsono mkulu wa phwandoyo adayitana mkwati namuwuza kuti anzanu amapereka vinyo wabwino kwambiri poyamba, kenaka anthu atakutha amawapatsa vinyo wokoma pang'ono, koma inu mwasunga vinyo wabwino kwambiri kufika tsopano. Yesu adaonesa chizindikiro chake choyambachi m'mudzi wa ku Kana mdera la Galileya. Pamenepo adaonesa ulemerero wake, ndipo ophunzira ake adamkhulupirira. Mthenga wa Ambuye. Lero ndi pa 7 January limene lili Loweruka Saturday, ndipo pamalemba amene tamva mawu oyamba komanso uthenga wabwino ndikutengaponso maphunziro awiri, ndipo phunziro loyamba limene ndikutengapo ndi ili: It would be suicide to throw away the gun amidst lions. Amidst Satan, you can't afford to throw Christ away. Ndingati kuzipa kumene kungotaya mfuti uli pakati pa mikango, pakati pa Satana, sindingakwanitse kutaya Ambuye Yesu. Ndikamva mawu oyamba ndi phunziro limene ndikulitengapo: Yesu mwana wa Mulungu amamsunga, ndipo woyipa uja sangamkhudze. That is, tikudziwa kuti aliyense amene ali mwana wa Mulungu sachimwira. Yesu mwana wa Mulungu amamsunga, ndipo woyipa uja sangamukhudze. It would be suicide to throw away the gun amidst lions. Amidst Satan, you can't afford to throw Christ away. Tikamayenda tsiku ndi tsiku ndikafuna kutaya Ambuye Yesu pambali, ndikumbukire dziko limene ndilimolo, ndikumbukire kuti zatizungulira ndi zinthu zambiri ndipo zoopsa, ndipo ndisachite masewera ayi. Phunziro lachiwiri limene ndikulitengapo lero ndi ili: It is just natural to listen to the voice of one closest. Use Mary to reach Christ easily. Inde nzosavuta kuti ine ndimvetsere munthu amene ndimamudziwa, kuti iwe umvetsere munthu amene umamudziwa akakuuza malangizo umamvera msanga, kuposa ndi munthu amene sumudziwa konse. Choncho ndigwiritse ntchito amayi Mariya kufika kwa Yesu msanga. Ndikamva uthenga wabwino ndi phunziro limene ndikulitengapo: Mayi Mariya pa ukwati wa ku Kana akuwauza anyamata aja kuti chilichonse chimene akuuze mutani muchite. Ngakhale wafika kwa Yesu ndipo zimene wamuyankha sakuzimvetsa bwino, koma akudziwa kuti achita chifukwa ndi mayi wake. St. Louis of Montfort amati, the shortest and the easiest way to reach Christ is Mary. Njira yapafupi yofupikitsitsa kwambiri ndi Maria kuti ndifike kwa Ambuye Yesu. Winasa kuna mizeni ayi, Mulungu chinamukomera mtima kuti amusankhe kuti akhale mayi wa mpulumutsi wathu, choncho amamumvetsera. Ndingati dziko la Malawi latumiza kazembe ku Kenya, ndipo kazembeyo iwe uli ku Kenya ufuna kuti uthenga wanu ufike kwa mtsogoleri wa dziko la Malawi, waderera akazembe kuti ine ndipita ndekha. Zikala zovuta koma ndikazera mu kazembe wawo zikala zosavuta ndithu. It is just natural to listen to the voice of one closest. Use Mary to reach Jesus easily. May God give you the grace, may He give me the grace to live today better than I lived yesterday. Amen.